nami ma titina tinoba may gulang-gulang pangaraho na odik sa diebe na tuk tabarwatuba di baga sa tikyon di batama na manggohi pasu-pasuna jay nuaipe ang bombru kale ala sisa da panortoro dohita nuai basatami ma kong nasa pansok dong kita di Ulo Las Neroha wala tayong makakaraja ng raja ni hula-hula. Jadi sumon na barisita asa sumon na bagat di bereng ay ate play nami dot inang bao mula tayo man dito hata mula tayo man ang dipartikyanon tuhu Las Neroha di poparan ni raja opo bangulan di bajong sana bari Ima rumah tangga baru di Hamuna 2. Ima di takas lakin. Jadi jalo hamu pasu-pasu pandongan sari penisan bagas doroi marhite na persona. Agya masulu muna dinalat di naholong tukok muna dinalat di barita ng pinatolas ni amang pendeta na ditong-atongan ni bagas doroi nakin. Say jol mana bahagia mahamul tujul anon di jolo ni hambo akan na marhula-hula marboro takas mayat toks bay uti huton jala na olong nangi huton asarohono nami masongon hata ni si tua-tua asabitang manarumiris obum manasumorok dalam tamartangiak tomat tadi bata ditongos madiamo anak riris dobor pelat torok matutu sinuak karyara di pertukuan ni huta tabor bonana ribut bulunga torok nang dakana torok mahu na barang-barang imagi upahami borumuna matutu sah masulu sahat tubatian lungat sahat di baga seperti kianon ojat dihamu parmatang kau ni ras mahu jalaga bea ibe amak padename ala jong kami di son arok sodik ngai dinarohami yan ako muna bangalupan pihamuna raja nami raja ni hula-hula bolotuk pe anon pe ola pengantin na boy palo pahami raja nabi raja ni hula-hula posroha nami to pala so manara rita hawati ak raja nabi raja ni hula-hula ulo mang guru so ani para pengeluaran naik so ni mamang pande asa na fura doin na siatua gabdur sadairi tawuro hubigi tukar magamang takas arang-arang dairi
sakka raja ni ula molate Dos marwata dilaw mencalo tertenta lapan puli dos rata hamuro leku gawe raja nang boro nope apa musik ngani Gabi ang mga Dinawan Tio Keramat Pembuatan Bamari Hamis Tio Les Bedong Mado Hasatan Makatay mahita po niya suto. Gabi ang Percolo ito maulit ito dapat ni debata na mga lehon ragam ni pasu-pasuna di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta lumubi maapala di buga sa sedaryon dinaong takas kaudurhon anak dohot parumeta dinamangalak pasu-pasu pardungas sa ripeon siya dapat ni debata marhite huriana di sonro dohami dongap paradatang muna rap dohot boru paradatata pasangatong perjolo tu pengantin selamat berbahagia. Selamat menempuh hidup baru. Kalau kasu dari kami di Lasmi Rohata di Son Tapatuba di Patuba Hamudo karya Riang songon namang gohi Lasmi Rohatai. Jadi di Son Rohani kita namar hamarang ginang doh boruta di nama kalas soni molotung songot dia pian non bonani hasubuton naboy terpasahat kami di perbuai ni tangan nami dia kapasu-pasu na hujalo hami siya debata dang namar holit kami dang namar tuis ala ido penaboy tarpatu pahami apala di bugasan tikyon tangyang nami ma nalau belgan nalau si pasahaton nami tuhamu sabon na hasuhuton lumubi di pengantin baru di sot asang giat di perdongas saripeon na baru di pasu-pasu debata matong gabe keluarga na berbahagia keluarga si tirun keluarga hadubuan ni anak dohok boru na lumangihut jala na lupangihutan jala keluarga si oloy puda ni na dua-dua lumubi ma gabi keluarga si oloy debata jadi mulutuk songodipen no dinarohami ang gidoli muna dohotak gaboruta lahu manog-banog bahamu nang dihahadulitan na lahu manabinabihamu lasma ruhani badam muna lasma ruhani to di muna jala di dok rohanami mau las disompe hupit tahami godang mula soba liat las disom mahu jalo hami dohot hasahatan si tio Gabi ang naong masih sabi-sabi ang mahita naong masih soba-soba mahita jadi songoni mamang pande nami usin nami na malo naing ma batuduhonon nami dilas ni rohanami di naong uja rumah tangga na baru di tonga-tonga ni keluarga besar hutan soit di tonga-tonga ni paradatan nanyo atong badamang madihami di sima mula-mula di sima godak soba di sima liat-liat laf di sima hasahatan na dohot si tio-tio badamang masami nagatingay Gabi ang gabi
Di hamuna tulang ngami sili tonga. Na siya na narungi. Bunutuk pesoro mo at para tulang batang di uma tamang kong pabisuli ang kamere mo no. Parjolo sa hari madumula tayo tutuat ta parding kabasay. Ala di leodo dita hai pason apala tikyo. Lumobi ma di lain nami do di boto nami pengantin. Nakiningan le doto ito nga mancaro paso-paso perbagasok po siya pangatungan ng Koreay marhiti na poson. Sidohon nami tulek ko do di botok ko. Asa masya jua-jua kamu di rumah tanggamu. Molo na mamuk ka para rumah tanggamu. Alay ka daw muduti ka para rumah tanggamu na maul. Kalau do sidohon nami tuho lain doto ito. Kalau kami 5 juta, tangi yang jaga sude nasa hula-hula, tangi yang bos pasakon nami asa siologa beho, tu kinan bros pasakon ni wakta, asa tabba las niro hani kami akka hula-hula, lumowi ma di ho to buru siha, kalau ho to sibuk tu mo, itong-atongani keluarga berkata soe, asa las rohani sude yang kan asa nama kaholong ino. Jadi tuk songoni be kata siap kami hula-hula horas mahamu horas kami hula-hula ma babu dima betul. hamang pati nami nunga disok kami suli nasa hula-hula ni pamoran nami makau tasok padang ma kodang mula-mula ado kumaro kotak sopan Wala kodang mulai majalo tulak. ayo Holo. do mga kotak sopan ay Tak polo ado sopan eh. Kita mga kotak mula-mula Nung nga di pita na tulang godang mula-mulai mamita matutu amat na martua di bata dihami anak ko muna asa marmula mahagabi un hamuraw ng hasanabon tupahon ni amat na martua di bata tuwag katikitiki na nengro lumuwi matuberem dohok borum dison dinong majalo pasu-pasu pardong asaripeon siya nadupan ni di bata marhite huriana jalo marhitay maraja nami di sangkapirohan nami jumulong mahami roh lahu manok bahamu tulang nami na tulang nami dohot sude udura na pala di bugasan tikyon molo alay ni si Benon ni tangan raja nami tukso adong doon alaho si patupaon ni tangan nami alay pos dorohan nami molo utung holos sobban yadat dohot sobban yuhum na buitar pasangat nami tuhamu tulang nami dohot na tulang nami dang mangorui sangap dohot tua muna atong dak sudah pulung nak sosako jadi palia dak sudah Benon adat dohot uhum maradok penhula-hula molo pesi Benon di tangan nasusa dia atong rade mahamu raja nami lahu majalo di soba dohot siuk-siuk nami amang pade nami asa tung takas lu soba-soba hami tulang nami nak tulang nami rode sudia uduran baik damang madihami godang soba-soba
kami sudah nasa udah muna. Di pasaat tamu tutu situ atong di kami ulang-ulang muna. Alani amang guru sikap ni si calon itu asa pakat menas kubudoda. Tusi ang mga karaja ni ang guru nami do pakai foto nami. Tusi mara botak pacabotan. Matututulah. Amak permusik nami. Gabi apa kan? Ano kata ni daw tutua dilok matokon tapak marmenyanak tapak marmebo. Permusik nami asa humemehami so. Bere nami orto taka guru nami. Pacang mana opartusi. Nabuhay tapek kami, kaula-ulamu, at tumlas maroamu, asa siulugami manyon, like podo di botokon. Sa oras mamura dyan ipamura namin, oras mahami sa luhut na hula-hula muna. Amak parmusik, nahuat na diyo, pinahit panuhatan. At dalang mga kapatid, padong masa ato asahan. Narugabi na ina, tumakasilas ni Roha. Raja Niamang Buru, di sonnoeng ngasih kompami. Di kami hula-hula muna markasihan naros ya tanah Jawa. Langsung ini yang keburu nami dohot bere nami. Ras di somusedo kami rap dohot tulang nami, bona tulang nami, bona nyari nami. Saluhutna raja di hula-hula nami. Nunga ritipami jong-jong di son raja Niamang Buru. Asa tum takas pupoto kami si ulon nami di ulen narenggan nunga radi kami son dia ma tording na raja Niamang Buru takas sama marbuah-buah raja Niamang Buru Santikion Kami raja nami boleh ati madi hamuna raja Niamang Buru nami si panolopin nauli si panolopin narenggan mahami raja di hula-hula muna markasiahan narosyat tano Jawa rapdohot hula-hula nami tulang nami bona miari nami laos songoni muse dongan sahutan nami narosyan tanah Jawa rapdohot buru nami nang di bere nami openya raja Niamang Buru bunga tung las roha nami marhite naong tajal naong majalo pardongan saribeon nakani ima buru nami rapdohot hela nami ima anak muna
Muliate mata pasahat tua mata na martua di bata. Dengaddo mardalan ulau ni nak kanis di batu joro di tuwata. Operaja ni emang boru. Asanggiat matutu tujuluan niaron. Anggiat rumah tangga sitiruan, rumah tangga na berbahagia. Ibu nami dot ela nami. Rumah tangga sitiruan di jolota nang di joloni tuata di bata. Opera Tuhan arpe di damarlas ni roha hita di bagas tikon namang boru. Berat nang jalon nami ma godang di tadani las ni roha nami ate emang boru. Boleh terima raja nami alaya dorang so di ulau nami di bagasan di kiong baik damang ma godang mulai las padu damang ma do godang soba-sobai. Mama sumatutu amat tanah mertua de bata dihami raja ni parborong muna sabona hasuhuton lumubi madi pengantip baru di son asa merdula matutu hagabeon hamuraon ng asangabon tuak katik-kitik kinanang ro noaik peraja nami roma hami lahoma nobba-nobbahamu lahoma ni Raja emang buru nami akan buru nami saluhutna nungatung las roha nami di haroromuna di bagasat tikion di narohamu manok-manok bahami hula-hula muna saluhutna songon hidup dina tua-tua matutu asa dihutur dak-kadakka madintik ebeng-ebeng rohamu marsobba hula-hula mula laos mai musema mardonga kebeng tung las itutu maroha nami anggiat ma tujulon nyaron asa di pasu-pasu di batama na niula di tangan muna sinur na binah gawi na niula mangomong ng kabar tiga-tiga oras mak kabar dalan-dalan so ani matang yang nami tuha muna raja ni akka amang buru nami saluhut na raja ni amang buru nungatung takas dilas ni rohan tadi bagasan tikion siyala ng ro hamu manoba-noba ope amang raja ni amang buru asa udu di hamu si ulauta di bagasan tikion gabi tu amang para musik nami
Dio ima hula-hula muna margasiyahan. Lamar meme yang akon nami di bagasan partikianon. Anggiat mapikta nami tu amat tanah martua di bata. Di haroro nami, di lasni roha nami, di tangyang nami. Anggiat ma dilihat di bata, sadari roha di nasida. Hahipason nang gancang ni umur tu, juluan nyarion. Tuk somolibe raja nemang boru. Di haroro nami, iman alamar meme boru nami do yang akon nami di bagasation. Lasmar hamuna majakon haroro nami. Sinoboti mahami rajani amang buru. Malati magabi majalah horas. Kami masih kope ulam nami panotoron nami di bagasan partikion. Asa tinahumain na multio binama tumasam. Amang permusik kami baik damang ma dihami hasahatan las paduma tu sitio-tioi. Sirai
sumani Kamu minta badalan. Tabadalan mak. Jadi sumani mah di hula-hula nami Raja Siahan. Di hari nauli di bulan na den ganon ari pangalapa pasupang susiana dopat di bata. Lumawi mah. Kamu minta badalan. Iburu ilamuna. Ina anak nami doho parumahan nami. Raunala pasu-pasu pardonga saripeon siana dopat ni di bata marhiti huriana. Raja nami raja ni hula-hula hobar dia keadat. Na pinukannya ke puta si jolo-jolo tubuh di sonro hami lah dapat tok kamu. Kami raja nami juhud na bersaudara. Tuk songo dia beraja kami rumang ni tudu-tudu ni hasahadan nahu patuduh hami tuhamu. Nahu pasahat kami nahu pasanga perkara nami. Dan nama ulahu kulit kami raja nami. Palias mana martois molo perong huli diberi kamu di bagasanna. Asalau mana hinuli 17 tahun. Asa tua kamu itu jagar kamu hula-hula. Ani sibania itu tanah moto. Nami margasihan. Atong titim mana tinopa hodong malais ni rumah. Tuk songo dia petupani tudu-tudu ni hasahatanon. Mamita mama suma amat tanah martua di bata. Gok madihita anggo pasu-pasuna. Sidopoti mahami raja nami. Tujuan ni sibania itu Dito bata dia pada partikyanon. Mariti dia kasih lasero manang dihita. Dinaro mata potok kami itu bekas nami. Pengulas roh nami. Dia pada di hari bulan dari kanoma di pernakok ni mata ni areon. Di mana nama lepas-lepas pada masa. Itu tak sih baik kau. Dah orang kaya. Eber. Nami dia pada tujuan. Di sana orang kaya nak bayar ni. Dia sudah bulu parana. Dek kesi. Tak baik. Emang tingkat tawai. Nami las matong roh abu nama jakun nau pasang nami son. Asal dia matong sauduran kamu tidur sauduran nang tuturuan terlebur matong hela nang guru nami. Mari itu masih dohon nami. Itu amang guru nami asal nu hadi ke batok tutu-tutu lembur nu hadi itu tutu rokok. Dan yang saur matu amo napor amang guru do napor kairi biri kau tusa matong tuna berdiri sa nang tunawat ko. Dia suruh paranan tangan orang mau masih matong raja matongnya mertua di bata. Dia kali namang yuk dia pada pertikianon sidoron nami. Asal dia baru ketoro baru. Nyoba nih. No. Asa doron nai matong, asa tubuhan nai tunggu syukur duduk itu buat dua. Asa tubuhan anak bawa dua puru dong kamu matong sahur berdua. Iya matu asa disuruh satu betul. Mau tuh kesomoran dong pasata dia pada partikian Iya sudah para anak tangan orang kebena. Tertara hukum. Tetap mah dibuatkan melatih mana itu. Bison bere orang dua. Oh, tinggal mana tuh tinggal. Tulangmu. Amat sabit. Bereng tu sejak jauh. Saberes asal yukeho. Bere dah. Lewa bisorak tulangmu. Pasahat dekke si budurudu, dekke tio, dekke saat di atas lebih lepas udah tidak garas. Asa saudara mampu juluk, saudara tuturuan. Asa dos marohamu pagdalo siya tulangmu asa sa usul satu hotel masa tabi ibu guna lang mo lang masante ka do mo hirenani sa luna may na tupangawet na orasa bayate puso biar puso bilang oh kami tusuk tulang muna di mana makalanjut kita nakingan na mga paso-paso sa repeo kamu siap debata mahihiti na pasomay so pro kami tulang muna membuat Sigol pitina, sigol pitina. Sayang dia matujulan namin membuat anak menjadi buruk di hamunan dia dari nami buru nami. Bajo tu lain. Jadi buat nami lain satu tu suhu lain. Masa dia kuat dia di basok kuliah untuk kami. Tapi macam Ulwi tu pada ada apa koi? Susi mandokon. Kesehatan di Tokyo melihat itu tak cuma. Apa? Amat sabit. Si mandokon ini si mandokon. Beres. Buah dia bicara. Dia jawab ni pun kok mah beres. Ada ko ba bera? Una tanga na tayo nanga. Ada ko ba bera ni jawab ni pun kok mah. Suku kaku. Persulo na sumargo baru asata na boto. Na sumargo ta. Jadi sawani manihita na warhamarangi. Marga utasoy. Lumobi di hamu baru bere ibe bere nami. Molotuk pedison. Hasahatan ni dekke nasian ulah-ulah molohon atani suhuyan no di paparan ni puta namar hamarangi hukoraho nok sude mahita dapota molo marsuhu hami hula-hula muna sude hamu baru nami togi pemarsuhu so tungarongan non naha
asa di ko tingok pian no bari atau tunga. So kuni ba dia mo non ina? Termardalam mahamuan non. Tapi dia na boy sa ko di lang. Termardalam mahamuan non. Pertuli mahamuan non. Jawa. Kuni na. Ang una pang ulan namin. Kartikano, matatay na ito na muna.